Khabang takhuk tei bukhuk song Haping TV nai tongnai joto lukurokno koicho. Tini o jaga Tipra Mothani mass gathering luku kuthum panda kotor wngnai oro, omo hai bo saimankha chwng, 50 theke 60 hajar lukurok phainai tei bike rally khaijaknai, 700 ta hai bike rally khaijaknai omo hai kheno tini 2ta ni simi ba 11ta ni simi oro luku kuthum panda chengjaknai. Oro phai bubagra kok sapainai nok nai tongni choya kwrwi Haping TV ni bwkhak tini joto, oroni mass gathering tamo tamo wngkha norokno lukurokni kok bo norokno sai khwnarani nok nai tongni choya kwrwi. Belai no phung kaham, ai, tei chini press media rokno norok tini oro phung aisri phai sokmani bagwi, ai, norokno bo hambai. Chwng to preparation already going on, paijak no hwnma hai, abo decoration tei flag march, flag kai tongo chwrairok lama o. Tai chwng already pai 700 bike chwng already arrange khaikha. Choilam bazar ni simi bubagra no chwng rally khai twi phainai. Ar borok to o jaga ontoto norok to nukna tring rogo bo. Sadharon ekta tring o se bubagra phainai hwnkhe to sailab kwrwi hai se kok. Mane 50 cross khaiman hai se. Obostha je chwng tabuk je bisingni je kok manmani 50 cross khaiman. Around o surrounding o area simi no 10,000 above borok tongo public. Tar mane omo to oro phainai no. Koita kendro ni wngwi oro tini? Mo chaita, ei chaita constituency twinai, ei sini o, ei Sibajola ni, ei jemon romdi Sahalom, Bishalgarh, 16, tai 19 Choilam, tak 12 Takarjola, tai 17 Gulagati. Ar bishes khaina o jaga o sini committee o tongo, sini oroni chairman, sini o VC ni, Pathaliaghat VC ni chairman Da Nondo tongo, tai sini vice chairman tongo, ei Da Subhas, tai sini abo tongo, ei Guliraj ni chairman, bo phai sok paijak. Omo hai khe chwng arrange khai tongo. Koita ni simi cheng tangnai? Chwng to oro 11ta ni simi no, ei, gathering. Gathering wngnai, tai borok rok o je local leaders rok borok speech rwi tongnai. Bubagra thik 1:50 rogo sok phainai, 1:30 ba 1:50 o bisingo. Acha, o tabuk o chaita kendro ni to door to door bo wngkha, camping bo choli tongo. Bahai uansukgo chaita kendro ni bwswk jora? Very fantastic. Tamni hwnmale Tipra Motha ni naidi. Even norok tei kaisa ang norok sana muchungo press media bisingo jara BJP khainai, he, tabuk BJP o je vote rwnai hin tongnai. Thik 14 tarikh borokni brain change thanai. Tamni hwnmale BJP tai sorkar phai manliya. Mane tabuk borokni flow, tini simi borok flow nuk khangkhe no tai a BJP khainai tai BJP khailiya. Tar mane je jaga chwng uansukya oro fail wngnai hwnmane a seat se sobse swkang pass wngnai. Choilam rok to sai lab kwrwi no, Gulagati rok to omo to haino common hai se. Pass wngnai. Karon o je BJP khainai bono bokhorok nosto wng thanai borokni flow nugwi nai. Tamni thut ang o party ni tai khailiya hinwi bo already borok nungma bai. Borok nungma bai.